hariho ico bita ibihe vyanyuma, les temps de la fin, hakabaho n'umuhero la fin, hakabaho no kugaruka gutora ishengero kwa Yesu Kristo. Rero icatanguye ni iki? Twebwe turi muri periode de la fin, turi mu ikiringo c'ibihe vyanyuma. Rero hagacabaho na la fin, l'extrême fin, no kuvuga nyene umuhero carrément, umuhero nyene isi gahera. Mugabo rero kizotangura ni iki? Shalom kuri mwe mwese mudukurikirana, twizera ko mumeze neza kugeza n'aya mango. Kiganiro kiracari cakindi nyene, ubutumwa bwiza kuri Bose. Turabandana na wa mutumire wacu ni Pasteur Ntibuberwa, aho tugiye kubandanya tuganira ku bijanye n'umuhero. Ndakwibutsa ko ku munsi wa gatanu uheze twari twayaze ku bijanye n'umuhero, ariko mu byo twumvise mu majambo yagiye arasomwa harimwo ko muzokumva intambara n'impuha z'intambara, ariko ntihazoba hageze umuhero. Ni navyo tugira tuje tubandanya kuri ico kiyago nyine, ariko dutangure tumuramutsa. Ikaze mu kiganiro ubutumwa bwiza kuri Bose. Ego murakoze cyane, murakoze no ku butumire bwanyu. Ego twizera ko mumeze neza kuva ku munsi wa gatanu, kandi tugiye kuyaga n'Imana hari ico yababariye ku majambo mugiye kutuyagira. Ego nibaza ko namahoro turakomeye. Kwijambo twari twavuze ko hari ivyo arinciye ku masonga gato, mvuga nti bazokumva impuha z'intambara n'intambara, ariko ntazo ari wo muhero. N'ivyahe bimenyetso vy'ukuri vy'umuhero, aho umuntu azovuga ati nivyo ibimenyetso nibi rero, ntibikiri ibihuha canke impuha, ariko ibimenyetso vy'ukuri niki? Ego Marvin, ikibazo ni ciza cane. Nagomba kwanza ntangure mvuge nti hariho ibintu bibiri Yesu yavuze muri Matayo 24 twarahasomye, kandi ndakunda gutanga amaverse kugira abantu babone bisomera ijambo ry'Imana, bareke kumviriza cane ivyo abantu bavuga, mugabo bagende bisomere ijambo ry'Imana, kubera ko Yesu yaravuze ko azogaruka. Umugabo kandi hari umuhero n'ibintu bibiri bitandukanye. No kuvuga ko rero Yesu muri Matayo 24 abantu bamubajije ibibazo bibiri, nabyo nyine nivyo yabasubije. Bamubajije ibibazo n'iryari, tureka ikimenyetso c'igihe wowe uzogaruka gutora ishengero, n'ikimenyetso cy'umuhero. No kuvuga ko ari ibintu bibiri. Rero umuntu abonye ibimenyetso vyo kugaruka k'umwami Yesu bitandukanye n'ibimenyetso vy'umuhero. Rero abantu barabikonfonda. Hariho ibimenyetso bitwereka yuko Kristo ari hafi kuza gutora ishengero, hakabaho n'icitwa umuhero, kuko Yesu yaravuze rero bijya vy'intambara n'impuha z'intambara. Twaratanze uburorero uyu munsi, Burusiya, intambara kuva Yesu avuze aya majambo habaye intambara nyinshi. Harabaye intambara ya mbere y'isi yose, Première Guerre mondiale, habaye Deuxième Guerre mondiale, habaye intambara nyinshi. Kushika uyu munsi twebwe turingana n'intambara ziracaba, n'impuha z'intambara ziracaba. Rero ivyo vyose ni ibintu vyabaye, muga Yesu yarabivuze imyaka n'imyaka bitaraba. Rero ivyo vyose hamwe biri mu bimenyetso vyo kugaruka k'umwami Yesu Kristo. Ntibiri si bimenyetso vy'umuhero w'isi, oya, ni bimenyetso vyo kuza k'umwami Yesu, kuko yarababwiye ati ivyo byose mubibonye, ati ivyo zoba ari iki? Intanguro y'ukuramukwa. No kuvuga ni introduction, ni intangamarara gusa ya programme Imana yamaze gushiraho y'umuhero w'isi. No kuvuga iyi si yarayishizeho, muga kuva isi maze gutakaza ubumana, kuko umuntu wa mbere yabaye ku isi yatakaje Imana. No kuvuga projet y'Imana uko ibwizwa kuvaho. Mugabo rero yarapresheje neza, aravuga ngo umuhero ntuzoburashika. Rero iki kintu kubera iki umuntu abwiza kugisurinya, nuko abakristo benshi bayitiranya ibimenyetso byo kugaruka k'umwami Yesu Kristo n'ibimenyetso by'umuriro. Ibi bintu ko turabona vy'intambara, vy'inyamugigima, vy'ingwara, epidemi, ibi byose tubona vya COVID-19, coronavirus n'ibindi bintu bizoza, biri muri jambo ry'Imana, n'ibimenyetso vy'ukuza gutora ishengero kwa Kristo. Nuvuga ko rero ivy'umuhero nibindi, mugabo ivyo turi mu uyu munsi tuko turabona nibimenyetso vyo kugaruka k'umwami Yesu Kristo. Rero ngerageje kuvuga mu majambo make, novuga ko twebwe ivyo turiko turabona uyu munsi, twebwe tuko turabona iyi generation yacu, ivyo tuko turabonesha amaso yacu, nibimenyetso Yesu yavuze mu ijambo ry'Imana. Yaravuze yuko niyo twabibona tumenye yuko ari hafi gutora ishengero. Bisigura ko rero twebwe turi ibishingana, tuvuga turabatemwa b'ivyo
dusoma mu ijambo ry'Imana ba Paulo baravyumvise mbwa ntavyo bigeze babona bo bespera yuko kumbure ico gihe kizoba bakiri bazima. Ni hajya Paulo yavuze ngo twebwe bazoba bakiri bazima ngo nituzokwitangira basinziriye ngo umunsi Kristo yaje ngo nibo bazobanza kwanza kuzuka hama ngo twe acavuga ngo twebwe bazoba bakiriho ngo tuzohindurwa. Nawe yarishizemo mugabo yarasinziriye. Sabudiri ko nabo nyene bespera yuko Kristo azoza gutora ishengero bakiri bazima. Mugabo barinda basinzira Yesu ataragira iki ataza gutora ishengero. Mugabo twebwe rero ntidushobora kuguma tuvuga nka bajya bakera bajya bavuga ibintu batabona mugabo bakavyizera. Mugabo twebwe uyu munsi cette génération ibwirizwa kumenya yuko ivyo bavuga kijya gihe twebwe tuko turabibona mu maso muyandi urugura television ukabona bavuze ikintu cabaye canitse mu ijambo ry'Imana. Kandi iyi generation yanitse aba ba Paulo ba Petero bande batigeze babibamwe. Nukuvuga ko twebwe ntidushobora kuguma dukonsova ibi bintu nk'ababandi, ahubwo twebwe tubwirizwa kugira umutima uri magabo gusuma naba wanashaka, kuko aba barabivuga mugabo nta kimenyetso na kimwe Yesu muvyo yavuze bigeze babona gushika aho basinzira. Mugabo twebwe urunganwe rwacu generation yacu turuko turabona ivyo ba Paulo banditse ivyo ba Petero banditse turuko turabifacinga uyu munsi. Mbere yuko tuja ku kibazo ca kabiri ndashaka ushimangira aho hantu hagati y'ukuza kwa Kristo n'umuhero nkuko abantu bavyitiranya hazotangura kuza kwiwe canke hazotangura umuhero. Mbega kuza kwiwe siwe muhero? Oya, hariho ni terminologie. Hariho d'abord période y'igihe ca nyuma, hariho ico bita ibihe vyanyuma. So ibihe vyanyuma hajya rero vyatanguye kuva Yesu apfuye ku musaraba akazuka. Hajya ibihe vyanyuma byari bitanguye, le temps de la fin. Hakabaho n'umuhero, la fin. Hakabaho no kugaruka gutora ishengero kwa Yesu Kristo. Rero icatanguye ni iki? Twebwe turi muri période de la fin, turi mu ikiringo c'ibihe vyanyuma. Ico catanguye ya longtemps, haraciye kuva Yesu apfuye akazuka. Isi yari itanguye ibihe vyayo vyanyuma. Rero hagacabaho na la fin, l'extrême fin, nukuvuga nyene umuhero carrément, umuhero nyene isi gahera. Mugabo rero kizotangura niki? Kizotangura no kugaruka gutora ishengero rya Kristo, kubera ko Yesu yarabisiguye no mu kubisigura yatanguye avuga ibimenyetso byo kugaruka kwe, kuko nico kizotangura azubwiza kuza gutora ishengero avant la fin. Kuko umuhero nyamuhero w'isi ntuzo umeze neza. Hazobaho gufa, hazobaho amasakre ziteye ubwoba. Sasa ivyo Imana ibwiza kwanza misi yose ugiye gusoma muri bibiliya, Imana ikeneye gutikiza isi yama misi yose icungura abantu bayo. Ndaguha uburorero bibiri. Ndaguha akarorero ko muri Sodoma na Gomora. Imana yagomba gutikiza Sodoma na Gomora, mugabo hari y'umuntu Aburahamu yavugiye ari we Loti n'umuryango wiwe. Aburahamu baca baragenda baragira iki? Barakura. Bamaze gukurayo Loti n'umuryango wiwe, acaragira iki? Imana icararunga ku muriro. Ndaguha kandi karorero ka kabiri, igihe ca Noa. Imana ikeneye gusubira kandi yari ikeneye kwepura la race humaine, kubera ko abantu bari baramaze kuvangana n'abamarayika. Bibiliya ivuga ngo bamarayika ngo b'Imana ngo bashima abana b'abantu, mugabo baraba ange de Dieu, baraba marayika bamwe bakoroka na Satani, baca bavyarana n'abantu, baca bavyara ivyo bita les hybrides, no kuvuga n'umuntu avanze. Umva umumarayika yavyaranye n'umwana w'umuntu, uko bavyaye ikivange. Nibijya rero hora wumva ngo nibigatanya muri Genèse barabivuga, Genèse ndibaza 6 barabivuga. Si ibintu hari abantu bibaza ngo na mafilme, mugabo bije bumubona mu mafilme ngo bijeya ngo biki vyarabayeho. Ni histoire vraie biri muri bibiliya. Igituma ari Imana yasutsa ry'amazi suko ntiyashaka kwica abantu, ahubwo yashaka beaucoup plus kwica ubwo bwoko butavuye ku Mana. Kuko iyo ivyo bigatanya bigwira ku isi vyari kumara abantu, akaba ari byo bitwara isi. Nukuvuga yari strategie ya Satani kugira ngo ashobore gukontrola isi no mu buryo physique. Sinzi ko kurantahura, kuko Imana yaremye umuntu hama Imana yashaka kurenya, yashaka kuganza ku isi binga biciye mu mwana w'umuntu. Hama Satani nawe aca créer iyindi strategie kugira ngo nawe aganze isi, muga yiganze aussi spirituellement, mu buryo bw'imwemu no mu buryo bw'umubiri. Imana rero yarungitse ujya mwuzure kugira ngo ushobore gukuraho bujya bwoko. Hajya kubisanzwe Imana ikwisaba Noa, yamusaba ngo arobanure ama espèce akiri pure, atavanzwe, ubwoko bukiri atari kivange. Ukuvuga ko rero Imana misi yose
ishaka gukuraho ibanza kwanza gusova. Ni ukuvuga iki rero twebwe muri iki gihe cacu niko bizogenda nyene, kuko uravye imico y'abantu, uravye ukuntu abantu n'umunsi bacuritse, uravye imico y'abantu ukuntu icuritse, ibintu vyose bariko barabicurika kandi bakavyitirira ngo ni nouvelle ordre mondiale. Mugiyo ordre yabo bariko barazana habwo no gucurika ordre y'Imana. Ugiye kuraba neza amadetail iyi ordre mondiale ni ya mbere izo promoting ivy'abagabo babana n'abandi bagabo, ivy'abagore babana n'abandi bagore. Ni kuvuga ni ibintu bicuritse n'ivy'Imana yari yariyumviriye mbere na mbere. Ni kuvuga ko ni projet atari y'abantu, ni projet ya Satani ubwiwe ariko arazana mu bana b'abantu. So ni kuvuga iki rero? Ni kuvuga Imana izokura kujya nyene yakoze kuri Loti, niko izokora n'ubu. Kujya yakoze no kuri Noah niko izokora. Ni kuvuga yuko iyo abantu iyo tuko turasoma muri Apocalypse ngo intambara ya gatatu iyo bita Armageddon, niyo twita ngo intambara ya gatatu y'isi, izoba kuko iranditse mu ijambo ry'Imana. Izohaba kubera iki? Kugira Imana ishoboye kugira iki? Bimwe yakora ubwa mbere isuwe kandi bikore, mugibwirizwa kubanza kugira iki? Gusova abantu bayo. Niyo rero enlèvement, niko kugira iki? Niko gutora ishengero. Umva ko ikintu kizotangura niki? Kizotangura no gutora ishengero. Ariko aho nyene abakizwa benshi canke abakristo benshi bumvise ivyo muhero bagira ubwoba gusumba ko bogize umunezero. Ni kuki? Ico kintu kirateye ubwoba kuko icambere kiva ku kutamenya. Icambere umukristo wese iyo yumvise amakuru yo muri Apocalypse ivyahishuro Yohana, nagomba ndababwira aka kantu nuko abantu bagira ubwoba kubera kutamenya, kuko burya niyo batokubwira yuko isi heze, muga bakubwiye ngo hamwe wofu uyu munsi ngo wojahe ukaba udafise inyishu, nuvuga ko ufise ikibazo c'ivyo wizeye. Ivyo wizeye birimwe akabaza, kuko nyamuri sure yico wizeye uri sure yahuzoje, kuko twebwe abizera Kristo Yesu twizera ko iyo tumwizeye turonka ubugingo budashira. Ufise ubugingo bidashira ntari ndaribaza ngo mbega ngo mfuye ngo noja hehe. Oya, araza hazoja, arazi yuko abapfuye bizeye bararuhutse, bari mu paradizo. Ça veut dire que ikitumubona abantu bafise ubwoba nuko ntibazi iyo baja, kuri, kuko ntibizera ico Yesu Kristo yakoze ku musaraba. Kuko abacizera bobo bari sûr iyo bariko baraja. Nukuvuga iki? Nukuvuga ko iyo abantu bariko baragira ubwoba ni ikimenyetso number 1 cerekana yuko ivyo bizera sivyo. Rero reka dusome aya majambo kuko hariho benshi babigoreka bakayivuga ukutariko. Abitero niko bakabiri igice cya kabiri ngo turabinginga bene data kubwo kuzoza ku mwami wacu Yesu Kristo no kuzokoranirizwa kuri we kwacu, ngo ntimushoke munyiganyiga ngo mugwe igihumura. Akajambo sinzi kukumva karakomeye cyane. Ça veut dire que message yose iza igutera ubwoba si Imana, kuko ngo imwe mutwahawe ngo si imwe mu y'ubujora, si imwe mu y'ubwoba, ngo niyo ubushobozi n'urukundo biva ku mwami Yesu Kristo. Bisigura ngo uyu munsi ubonye abantu baca birukanga mu misozi kwiropriya ngo bumvise ngo Yesu agomba garuke, umva sivyo. Iyo mwemu yababwiye kugaruka ku mwami Yesu si mwemu w'Imana, kuko mwemu w'Imana tubwiye ibyo kugaruka kwa Yesu ahubwo akaye umunezero muri twebwe. Kuko Marvin ndakwibarize, none wewe umugeni n'umukwe siko? None umugeni yumvise ngo umukwe araje ariruka canke ahubwo aja kumusanganira? Umugeni yumvise ngo umukwe araje arababara canke araryoherwa? Ça veut dire ko hari ikibazo. None ishengero ryumvise ko Yesu ari hafi kuza, wumva bo babara canke boryoherwa? Ahubwo hari ingorane, hari ikibazo dufise. Nibaza yuko iyo ufise ubwoba yukuza kumukwe, nibaza ko utabura umugeni canke ni bibiri. Uguza kubura umugeni wabaye umuguruguru, waramuvanze, uba ufise ikibazo, sinzi kurukura nawe. So ivyo ni bimenyetso vyerekana umuntu wese adukurikirana ashobora kubwiwe kubona yuko hari kinahajije, kuko nyamba umukwe aje ubuza kuryoherwa, kuko aje kugutwara kugira mariage. Rero ikintu ca mbere nashaka gusurinya, nta terrorisme ibaho mu butumwa bwiza. Message yose yitiriwe ijambo ry'Imana, iyo abantu bumvise ngo ibintu ngo by'amahembe, ngo vy'ibisato, ngo vy'imitwe, ngo 10 baca bagira ubwoba. Et pourtant aya majambo ntiyanditse kugira ngo aterrorize abantu, ahubwo Yohana igihe yandika aya majambo yayandikiye abantu bari muri persecution, bariko baricwa, bariko baracumitwa, bahogwa izina ry'umwami Yesu Kristo. Ahubwo aya majambo yabahaye kugira bagira iki? Kugira ahubwo abaremeshe,
ni gihushane cy'abakristo buno munsi bumvise ibintu vya apocalypse, bumvise ibintu aya majambo yo mu vyihusho ya Yohana, bagira ubwoba, hakugira umunezero. Reka ndagusigurira igituma. Yesu yera ababwiye ko abami n'abaherezi, mugabo bakabona ahubwo hakumenga bari hejuru muri societe, ahubwo bari hasi. Babahonyora nk'imbwa, babiruka ko nk'ifuku, umuntu wese amubonye amwiruka kugira amwica amuhora izina rya Yesu Kristo. Baca bavuga none iri herezo ryacu nuku nyene. Hama Yohana aca Imana imuhishura ya majambo kugira ibereke yuko ni juste passage, umunsi umwe bizohindukira. Muri programme y'Imana yararekeye umwanya Satani yirekane yuko akomeye, aciye muri abantu bita ngo les maîtres du monde, les illuminati. Barabaho nubwo abantu bibaza ngo ntibibaho, barabaho. Hariho abantu iribanga ryatanguye kuva kera ry'umugararizo, kuva kera ya des années. Mugabo rero aba generation aba nabavukitse muri abo bantu, rero nukuvuga iki, Satani akwakorera muri abo kugira yerekane yuko ashoboye. Na Imana yaramurekeye umwanya kugira à la fin izo démontre yuko ata muntu numwe ashobora kuyihangara. Rero Yohana yanditse igitabo kugira abereke ntibacike intege, kuko babonye juste yuko bariko baricwa, umenga bari faible. Ndagacishamwo abantu umunsi bizera ngo turabame n'abaherezi, mugabo bagashaka kubimaterializa. Si twe dutwara isi pour le moment. Oya, mugo umunsi umwe bizoba muri ca gihe c'imyaka igihumbi, muri millennium bizohindukira. Uno munsi abitwa yuko bari hasi, aba bariyo baja hejuru. Mugabo c'est pas aujourd'hui. Sico gihe. Nivyo rero Yohana yashaka kubayereka yuko nubwo bari persécuté, nubwo umenga barishwe, bariko bararondegwa, nubwo bariko barapfa, muga one day hazobaho igihe aho Imana isubira kugira iki, gushiraho ibintu en ordre uko yiwe yari biconserva. So icambere nta terabwoba ribaho mu butumwa bwiza. So message yose ivuga ivya Yesu Kristo by'ukugara ko mwameze, umuntu akumva afise ubwoba, ivyo bintu sivyo, kuko ngo ntimushoke munyiganyiga ngo mugwe igihumura cyangwa ngo muhagarike imitima. Naho mwoba mubitewe, wumvirize ngo naho mwoba mubitewe n'impwemu canke n'ijambo canke ngo n'icete kimeze nk'ikivuye ko kuri twebwe, kivuga yuko umunsi w'umwami wacu ngo uhejeje gushika. Urumva ko atari ivyo? Umunsi w'umwami wacu ntuhejeje gushika. Oya, sivyo. Donc urumva abantu bakonserva ibintu nabi, bagaca bagurisha amazu, abandi bagaca bareka gukora. Naho nyene ngomba ko turangiriza nk'akabazo ka nyuma. Hari umuntu ashobora kuba yari yavyemeye muri 2000 mu 2000 haheze imyaka 22 akagurisha ivyo yari afise, akitega ko Kristo agiraze, akiyeza n'umuryango wiwe. Muri iryo joro bakaba bari ko bariyeza, bakaba barindiriye ko saa sita igera hama ngo baduge. Bagurishije twose, bariye, bagize iki. Ni iki gishobora gutuma ivyo yumvise ubu bimwemeza ko nubwo utari kuravyemera birabaho? Yokora iki ngiki co bimwemeza? Je nibaza yuko ikibazo gihari nuko komema abantu ntibasoma ijambo ry'Imana, bumva ivyo abantu bavuga. Mugabo ndabaha amaverse ari simple. Yesu yaravuze ngo ntituzi umunsi n'isaha. So umuntu akubwiye ngo birashitse ngo ejo ngo Yesu araza, d'abord ni kosa. Umuntu apreshije akavuga ngo 2020 ngo wavuze ngo 2000, hari muri 2000, hari 2000, hariho naba ngo 2010 ntumbaze. Deja umuntu yakubwira ngo Yesu azoza ngo muri 2024 2025 azobabeshe, kuko Bibiliya iratubwira yuko ntituzi umunsi niki n'isaha. None wowe priza gute umwaka kandi Yesu yavuze ngo ntituzi umunsi n'isaha? Nukuvuga deje umuntu abakubesha. Donc abantu ntibasoma ijambo ry'Imana, bafata amakommentaire y'abantu cyangwa bafata amajambo y'abantu bagaca bayakorerako. Mugana abahaye tuyo nubwo yovuga ibiki wumvise ufise ubwoba, ça veut dire que sivyo, kuko Paulo yaravyanditse ngaha, yabibabwiye ati niyo mwaronka ivyete bisa nibivuye kuri twebwe biza kubatera ubwoba, bibabwira ngo umunsi umwami wacu wese ngura amaze gushika. Oya, sivyo. Nyamuna kubwire marveille ko hari n'abantu uyu munsi bizera ko Yesu yamaze kugaruka. Donc hari ibintu byinshi abantu bizera uyu munsi bitari ivyo. Urumva? Donc rero no kuvuga ko abo bantu umuntu yobafasha gute? Abo bantu bafata ijambo ry'Imana rivuga, bareke kumva ivyo abantu bavuga. No kuvuga umunsi wukuza ku mwami wacu Yesu yavuze ngo ntituzi umunsi n'isaha. Muga yaciye avuga ngo twame twiteguye iminsi yose. Bisigura ngo un comportement canke uko umukristo yabwiza kwitwara buri munsi no kwitegura iminsi yose. So kwitegura ko arindira ngo 2024 ngo reka ndindire 2024 ngo ngurisha utuntu twose guce ndinde. Oya, ikina ashaka gupreciser kubera ko ucugurisha ibintu byose. Niko Yesu yavuze? No. Genda usome neza mu ijambo ry'Imana, Matthieu 24. Agenda yariye. Ngo agenda Matthieu 24 umurongo wa 40. Genda usome neza ngo babiri bazoba bari mu mirima,
ça veut dire ko bazaba bariko barakora twebwe no musi tukirima peut-être abanga mu gisagara dukora ibindi turaba informaticien turaba numbaza abantu barafise imirimo itandukanye bazoba bari kw'ishure bamwe Yesu azoza gutura ishengero bamwe bari ku murimo bisigura yuko abantu baca biropriya mu buzima bwabo bwose gisiko Yesu yavuze no bisigura ngo azogusanga uri mu kazi kawe kamisi azodusanga tuko turakora journalisme tuko baragira ama mariage baragira ama mariage no kuvuga ko faut pas ko abantu bababesha ngo urumva ngo yemba Yesu agarutse ngo cuheba gukora ibintu byose ngo nakare ngo isiraheze sivyo ngendo usome neza babiri bazoba bari kubango kurusyo sabidi bazoba bari ko barakora ngo bagore babiri bazoba ko barasya ngo umwagende ngunda sigare ça veut dire que l'objectif Yesu yashaka kubabwira ati muhore mwiteguye muri bwabuze bwanyu bwa misi yose imitima yanyu be connecté kuco nakoze c'est tout nuvuga le secret niyo nukumenya ati ndiko ndakora ndi ku machine mugi mutima wanje ugumana ukwizera ndiko ndarima umutima wanje ugumana ukwizera ndiko ndadirija une entreprise mugi umutima wanje simave mboregwa n'amahera mboregwe n'akazi mboregwe n'imico y'ubuzima mboregwe na famille mboregwe no urafise umuryango cyangwa uri umwana mu muryango peu importe statut bufise mwisi ufise ama responsabilité urumva mugabo Yesu azodusanga turi muri ivyo nyene ntibisigura ko tuca twiropera no kuvuga ko iki kintu rero cyo kubwira abantu ngo Yesu aragarutse ngo nimuje ku musozi sivyo kwiropria ukava muri societe ukaheba ibintu byose ugaheba umuryango ugaheba umva c'est anti biblique iyo ni mwemu iva kwa satana ahubwo satana arakunda guhuvya ijambo ry'Imana rero Paulo yandikiye abitesalonika kuko byarababaye ko harabaho abantu baraheba kuja gukora ibaza baraheba gukora baca biropria mu nzu ngo Yesu ngo araje yabasoje inkoni timwivyo mwabikuye he nukuvuga rero no munsi niyo generation dufise generation yumva dufise abantu babiri dufise abantu d'abord qui se moquent de la venue de Jésus Christ ikanda risoma iryo jambo ndarihereze ko Petero wa kabiri igice ca gatatu umurongo wa gatatu Petero wa kabiri igice ca gatatu umurongo wa gatatu ngwijya mbere mukwiye kumenya yuko mu misi yeherezo hazoza abacokoranye voilà gucokora abacokoranye ngo bacokorana ngo bakurikire ukwifuza kwabo ngo babaza gutya rero umviriza bati isezerano ryo kuza kwiwe riri hehe ça veut dire que iyo question abantu bakunda kuyibaza bamenye yuko iyo question iri anti biblique ico kibazo cyo kuvuga ngo ko bavuze Yesu ngo azoza ngo none ngo igisezerano ryo kuza ngo rigeze ça veut dire ko deje ico kibazo ni kibazo kibaza ba moqueur abantu bacokora ijambo ry'Imana muga birateye ubwoba iyo yumvise ibibazo abakristo ribo babibaza ahubwo bamwe Yesu vyitwa ko yacunguje amaraso yiwe babageni nyene vyitwa ko Yesu ahabwa aje gutora ukozamo nibo bari ko barabaza iki kibazo can you imagine akabari bari ko barabaza ikibazo ngo ko bavuze bagumye bavuga ngo Paulo bose ngo Yesu azoza ngo none ngo kuza kuyo ngo kuri hehe sabidire ko dufise abantu babiri dufise abantu ba mbere babaza ngo Yesu ngo ari hehe kuravyumva kubakoze bavuza ngo waze Yesu azoza ngo bakavuga ngo vyose bihora uko vyamye ngo uhoreye kukuremwa kwisi donc hakabaho nabandi bakabiri rero bumva bavyizera mwe bakavyizera nabi bamwe dojeje kuvuga babanyabwoba baca birukanga bagaca biropria bagaheba nyamba yarafise projet ya mariage akayiheba nyamba yarafise projet ya entreprise akayiheba amahera y'umugamba akayajya ivyo bintu sivyo kandi murazi nababwiye nti ijambo ry'Imana rivuga ko tutahawe imwe mu yubwo no kuvuga igihe cyose wumvise esprit de peur muri wewe ico kintu ukiresiste kuko sinkivuye ku Mana peu importe nyamba ari revelation umuntu yaronse akakubwira nyamba ari nguhishurwa umuntu yaronse canke ngo prophecy ukumva ico kintu kije gutera imwe mu yubwo wamenya ngo iyo mwe ntivuva ku Mana ivuva kuri Satani kuko uzurabe kenshi umuntu afise ubwoba agira ama reaction mabi iyo umuntu afise ubwoba ama decision yose afata bari mabi ça veut dire que ico kintu kivuva kivuye ku Mana nduvuga yuko Yesu twebwe uyu munsi Yesu turamurindiriye mbwa tumurindiriye tuko turakora ibi bintu biduha kutaboregwa biturinda kutaboregwa n'amahera kutaboregwa no kumenyekana kutaboregwa n'imiruho yo mwisi ukaguma uri lucide mu mutima wawe witeguye kuza ku mwami wawe so nico bidufasha si ibintu biza kudutera ubwoba ngo tureke gukora ama projet no ni ibintu biguma bidufasha guhora mu kwezo turondera ukwezwa turondera gakiza ku mwami wacu Yesu Kristo bidufasha kuguma buri munsi turi mu vy'ukwizegwa vyacu kuko Yesu yavuze ngo ninagaruka rya jambo nige ngoma mperezeko ngo Yesu yarabajije ngo mbega umwana w'umuntu yagaruka mbega azosanga aho kwizera aya majambo rero
twizera kuko deja ari byo vyizerwa biranditse mu ijambo ry'Imana kandi tubishira ku mutima kugira bidufashe kugumya ukwizera kuko tuzi neza yuko niyaza agasanga tudafise ukwizera ntaho tuzoja. Murakoze Pastor, ndagushimiye cyane kandi nzira ko n'abandi bakora dukurikirana bagushimiye. Mwakoze kumbure ko n'ikindi gihe twozana ikindi kiyago mwoba mwiteguye kutwakira no gusigurira abantu badukurikirana. Ego turahari kugira ngo dukomeze kuvuga ubutumwa bwiza. Wewe wadukurikiranye nizera ko wagize ibihe vyiza mu byo wumvise, ariko cyane nimba hari ikibazo urashobora kugira ikibazo ukacandika muri commentaire, bikaba ngombwa ko tukuzanira abakozi b'Imana kugira ngo bashobore kugufasha baguhe umuco muri ivyo bibazo ushobora kuba ufise, kubera ko udashobora gukiriza urutoke mu isengero ngo ubaze, ariko ukakibaza muri commentaire tukarondera umuntu ashobora kugufasha kuronka umuco kuri ico kibazo ufise. Mugira ibihe vyiza ngahi wanyu, mubandanye mudukurikirana kuri YouTube na Facebook, hose tuba duhari. Ibihe vyiza ngahi wanyu.